Kardom, pini Karbi Prime Time abirta arjupon ik tha. Kedamtang Paipai niphai 9 pen niphai 13 an Diphu Rongkhelan Jirsong Asong along New Education Policy Guidance ateng pen Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao la district kethom New Education aputhak seke kachipi. Kedamtang Paipai niphai 9 pen niphai 13 arni an Diphu Rongkhelan Jirsong Asong along New Education Policy Guidelines ateng pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao la district kethom New Education aputhak seke kachipi. Education block along bang 143 research person atum aphan Foundational Literacy and Numeracy mate FLN ateng pen osomar atum aphan joike pen kosonsi lo kethan nangji aputhak nipho apharman Jirsong Asong along residential training kapadopon abirta nang. FLN lake jasemet foundational level mate class 1 up to class 3 an lo charli osomar atum aphan through reading and writing kapathek pamekaji aphansi New Education Policy pen mangpon. Kedamtang apor jongsi langdam pulote class 8 pen class 9 students atum ta through reading writing kethek pameka kalidet ajoksi matric asatlang along klore titilo. Lasi lahai akesung pen osomar atum aphan kapajokji aphansi lo kacharli kecheng pen amatsi kapathek pamekaji aphansi government atum mangpon. Color samem lo, pen lake class 1 pen class 2 aphan use nilo. Pen class 1 aphan lake la colors kopilo ma concept abang introduce longpo, lapen class 2 aphan abangke color pen amen tame explain longpo. Lapen charli longpo lasi. Ati areng pen. Oh, la aber abangke ni? La aber abangke lake greeting words lo. Mane arnivang daily life along ta non ke modern life along mati di, osomar atum di, adap aphrang lo puke a teacher atum aphan kalite apai apo atum aphan tame in greet, chiwish longpo, good morning, anke ajoine aphan ta good night. Kalite anerlo aphan kosonsi itum kachiwish pok lote good afternoon. Kalite mane ahem dam pen, jongsi itum bai chipi kang ipari pusi ningje nangpo pu kali. So, mane la Dak ma up pusi down, big pusi small, lahai bostu paklang pen, mir kapaklang pen ajok lahai osomar atum labangso opposite word abangke charli longpo pusi, labangso TLM ke prepare ponlo. Lake mo kevangji arni sitame teachers atum, thanbang atum, dak pen isi hini lapu charli ponji aphansi prepare ponlo. Neli ke Chinthong Block RP, Chinthong Block, West Karbi Anglong pen. Then this one I have made about opposite words. Opposite words. So after teaching them, like, if I ask two students what is the opposite words of out, then they will say in, like this. When they will say in, I will check whether it is correct or not, like this. So on basis of FLN training 5 days, I have made this on numeracy, literacy, sorry. Then here all these alphabetical words, with the help of these alphabetical blocks, they can make the three letter words, four letter words, like this. So we'll give to the students and they will make by themselves and then learn the how to make three letter words and four letter words like this, like FOX, and here it is DUCK, duck, BYE. In this way they will teach them addition also. Like this side is 6 and opposite of this side is this one. So 6 plus 1, it is 7. So all the time we should remember the opposite sides of the cube, all the time it is 7. So this one, it will come in numeracy. Masters trainer along bang 143 education block research person atum seke endun pamesi puthot methang methang district education block keparlo athanbang atum aphan seke mate training chipi ponthupo. Bangso ahut Samagra Sikha Secretary in charge Dilip Terang, Joint Secretary Nirupama Timungpi, District Program Officers Harsing Rongpi, Khonsing Ronghang lapen Rubul Duara atum chetongdunsi mesen pen RP thanbang atum aphan seke kipi pajutpo. Mula New Education Policy guideline ateng dak block resource person atum aphan ni pho residential training dolo from 5 days, from 9 till 13 an. Nelitum ke la zonal residential training ladak ke district kethom Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen dak participant dunlo 143 resource person from block, all the blocks of the three district. Pini ke kejut arni lo, la non alanglitum new pine teaching materials lahai pen dak exhibition ta nangpaklanglo. To lahai pini a-training tangdet aphi noite la block resource person atum ako block along ako teachers aphan training hai pipo. Sir, akimi alanglitum aphan la training pilo, komat kolo sir, alangphan trainer kipi ke? Trainer atum aphan ke la state pen, mane dak district pensi state along training endamlo. O dak pensi master trainer atumsi alanglitum aphan ako training pilo. As per the SMO guidelines, we have conducted a 5 days zonal level training here in Karbi Anglong. We have three districts here for this training, that is Dima Hasao, West Karbi Anglong and Karbi Anglong. And KRPs are selected from three districts, three KRPs from West Karbi Anglong, and the rest of the KRPs are from Dima Hasao and as well as Karbi Anglong. And today is the last day of our training. We all of us are a master trainer. Sorry, we are a key resource person, which we have taken the training in the state level. And here we are a trainer and we give training to the trainee so that all the resource person, they will go to the block level and they will give training at the block level. The main motto is that to weak, our foundation level is very weak. So we have to make to the strong our foundation level. So that's why their one concept is there, FLN, foundational literacy and numeracy. On this part, we are working as per this schedule of NEP 2020, National Curriculum Framework and FS foundation stage. So we are providing the training of 6 days. They will, I hope from our side we have given best. They will do in the field level also best, and we will go for the field level as a monitoring officer. Thank you very much for asking this all. 8 tarik pen nelitum 5 day zone level training organize lo for the teachers, lake resource person pusi pupo. Anke latum kevang vang ke West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Karbi Anglong pensi vang. So all the teachers, they are very qualified teachers, expert teachers, and they will be representing as a resource person in their own blocks. This is the last day, and tomorrow they will depart to their own respective districts. And this training is regarding the implementation of Nipun Okhom Mission. Nipun Okhom Mission pu abangke lake ilitum juntu foundation, students atum juntu education of foundation abang ilitum la-an bosor kivik ong pusi ilitum angsong damlote matric a-result memedet tik, high secondary a-result memedet tik. La karon ke lahelo, lasi lahai ilitum a-base abang pa-strong aphansi ilitum nonke foundation abang pa-strong nangji pu, lake ilitum National Education Policy 2020 alongsi ketok tanglo. Laso aputhaksi nelitum ta non abangke ilitum a-district pu, ilitum district pudet kalilo, West Karbi Anglong anke Dima Hasao district ta me pachingthur thu nang pusi, laphansi ilitum 5 day aphan training ke-organize. La, thank you. Paipai niphai 13 arni Lumding Road kilometer 5 along Karbi Lammet Amei Inglongkiri aro pen patirpi ponsi Govt School lo charli asomar atum aphan nudeng mate sarku keron pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Non barla apor arni keso lapen arve kejang ahut school kedun osomar kejoi keji aphan pu mathadamsi labangso asai alanglitum pen dengponlo. Sonsi adap porphai 7 apor malom pen Lumding Road kilometer 5 along school kedun osomar atum aphan akejoi pen nudeng mate sarku ronpon. KLA Inglongkiri aro patirpi pon along local MAC Johnny Timung lapen BJP Lumbajong Mondol Committee ameiphu Bishnu Tisso atum cherapdunsi mesen pen bangso ajaimek paman pon. Labangso asai along KLA Inglongkiri aro ameiphu Samsing Hanse, Lumbajong Longri ameiphu Sarsing Ingti, aluhi sarpo local MAC Johnny Timung, BJP Lumbajong Mondol Committee ameiphu Bishnu Tisso, Biren Hanse, Borsing Tisso, Prakash Terang, Mina Terangpi, Samsing Kro, KLACC pen Harsing Tokbi, Ramsing Terang lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Niphai 13 Paipai chiklo ningkan 2024 pini arni Nilongkiri Karbi Lammet Amei Aru pen patiki ponsi pini Ludeng Teron ajai me kedeng pon along nelitum Lumbajong Longri aphan ta nangphatsi nelitum alanglitum along cherap nangketudun. Lasi alanglitum pini Ludeng ajai me ke la pak phokep an alangtum ron ponlo lapen aklim osomar atum anta ning arongpik. Laso ajai me along nelitum alomso aphi dak nelitum nangchetongdun aphi dak KLMAC akehai Johnny Timung sir ta nangchetongdun nelitum laso ajai me Lumbajong alongri Karbi Lammet Amei lapen sir Timung MAC sir pen nelitum ron rapraplo lapen Inglongkiri Karbi Lammet Amei Aru dak ameiphu lapen Diphu Aru ameiphu atum anta nangchetongdun. Lasi Inglongkiri Aru atum aphan nelitum kachoro kipi athe ke lahelo, alanglitum laso ajai me atum sanction atum ponlo lapen nelitum ta ning arongpiklo, lason ajai me arutin ta ke-en ponji aphan ta nelitum choningri ponlo. Lasi nelitum kaningje ke alam avelo, alanglitum aphan suri suri akardom pejiriklo, kardom. Paipai niphai 13 arni Bokolia Police Station Kasomari Outpost keparlo Tokobari arong amekar Karlitang Nil Bordoloi lapen Karlitang Bibison Bordoloi banghini atum aphan pangthek thekthe atum apran armu tekangdet. Ahem asor pen kethan pon ateng ke Karlitang Bibison Bordoloi lapen Nil Bordoloi atum adavang ta hem pen varsi ha Hojai district keparlo havar malom okchuri dampo hithi along chojor dam bomsi vangbomlo. Bonsita pini abangke kopai kelangno pen ajok apran dam nangjuilo. Alanglitum aphan jasemet pet ke Hojai district arlo malomsi apran armudet aphisi puthot lapu Karbi Anglong district Tokobari kacheleng atovar malom nangkebi pusi rong arat pen pachini. Karlitang Bibison Bordoloi sitame achor Rupali Bordoloi lapen asupo Bitukon Bordoloi aphan chipamo tekanglo. Halapu Karlitang Nil Bordoloi pusitame asupo asu lapen amunpi atum aphan chipamo tekanglo. Alanglitum ahem asor pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang anparta Team Karbi Anglong atum prapjin pen nangrap-ik tha pusi choningri pon pado. এই পৰিয়ালসকলে কৈছে যে এই দুগৰাকী সদায় মানে গধূলি টাইমত চেপাটো লৈ মাছ মানে চেপা লগায়, তাৰপিছত ৰাতিপুৱা গৈ মাছকেইটা এক দুটা মাছ বিচাৰি লৈ আনে। সেইখিনি মাছ যিটো পাব, এই বজাৰৰ বেচি ঘৰ পৰিয়ালটো চলাই থাকে, তেনেধৰণে জানি পাইছোঁ। আৰু এতিয়া বহুত দুখৰ কথা, দুজনকো মানে দাহেদি ঘপিয়াইছে নেকি, কিন্তু ৰাইজে কোৱা মতে দাহেদি ঘপিয়াইছে, ঘপিয়াই ইয়াত পেলাই থৈ গৈছে বুলি কৈছে। ডেড বডিও আছে, দেখিছোঁ, দুজনে এতিয়া ডেড বডি ইয়াতে আছে। ইতিমধ্যে প্ৰশাসনে তদন্ত কৰি আছে যে কেনেধৰণে এইখিনি, কি ক'ব, এক্সিডেণ্টটো হৈ গৈছে। আমাৰ প্ৰশাসনে ইতিমধ্যে তদন্ত কৰি আছে আৰু ৰাইজে দাবী কৰিছে যে যিসকলে তেনেধৰণে দুষ্কৃতি কৰিছে, সেই দুষ্কৃতীসকলক আইনমতে তেওঁলোকক বিচাৰ কৰিব লাগিব। আইনমতে তেওঁলোকক পৰাস্ত কৰি তেওঁলোকক বিচাৰ কৰিব লাগিব ইতিমধ্যে। কাৰ্বি আংলং জিলা শীৰ্ষ আৰক্ষী বিষয়াসকলে পুলিচে তদন্ত কৰিছে, কিন্তু অতি দুখীয়া পৰিয়াল। দুখীয়া পৰিয়াল। এইটো চৰকাৰে নিশ্চয় কিবা এটা তেওঁলোকক সাহায্য দিব লাগিব। মই এইখিনি আমাৰ মাননীয় CM ছাৰৰ লগতো আলোচনা কৰিম। তেওঁ খবৰ পাইছে, মই ৰাতিপুৱা 6টা বজাত গম পালোঁ। গম পোৱাৰ লগে লগে আমাৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক, তেখেতক মই খবৰটো দিলোঁ আৰু আমাৰ বিধায়কজনকো দিলোঁ আৰু আমাৰ প্ৰশাসনক, SP ডাঙৰীয়াক, তেখেতকো মই খবৰ দিলোঁ আৰু DC বাইদেউ, তেওঁকো খবৰ দিয়া হৈছে। এতিয়া মেজিষ্ট্ৰেটসকল আহি আছে, মেজিষ্ট্ৰেটসকলে এইখিনি তদন্ত কৰিব। তাৰপিছত তেওঁলোকৰ বহুত দুখীয়া পৰিয়াল আৰু এটা যিজনে ঢুকালে, তাৰ মানে পৰিয়ালটো নাই। ল'ৰা এজন আছে, কিন্তু একেবাৰে পেৰেলাইজ। যাবই নোৱাৰে, কথা ক'ব নোৱাৰে, পেৰেলাইজ। গতিকে সেইখিনি কথা মই চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰিম, CM ছাৰক মই সেইখিনি কথা জনাম। গতিকে তেওঁলোকক সাহায্য কিবা এটা প্ৰদান কৰিলে ভাল হ'ব বুলি। পুৱতি নিশা কাৰ্বি আংলং আৰু হোজাই জিলাৰ সীমান্তৱৰ্তী এলেকা ৰজাপথাৰ টকুবাৰী অঞ্চলত এক লোমহৰ্ষক হত্যাকাণ্ড সংঘটিত হৈ যায়। এই হত্যাকাণ্ডটো আমি জানিব পৰা মতে ইয়াত হোৱা নাই, অন্য ঠাইত হৈছে, কিন্তু ইয়াৰ যিকেইটা মৃতদেহ, এই মৃতদেহকেইটা ইয়াত কাষৰীয়া অঞ্চলৰ এই সীমান্তৱৰ্তী যিটো এলেকা আমাৰ ৰাস্তা আছে, সেই ৰাস্তাত মানে কোনোবা দুৰ্বৃত্তই, দুষ্কৃতিকাৰী আহি পেলাই পেলাই থৈ গুচি গৈছে। এতিয়া কথা হ'ল যে এই ঘটনাটো কোনে সংঘটিত কৰিলে বা কেনেকৈ হ'ল, এই ওপৰত আমাৰ প্ৰশাসন ব্যৱস্থা আছে আৰু প্ৰশাসন ইতিমধ্যে আমাৰ আহিছে, তেখেতসকলে ইনভেষ্টিগেশ্যন আৰম্ভ কৰিছে। আৰু আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমাৰ সদৌতীয়া ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে এই যিটো লোমহৰ্ষক হত্যাকাণ্ড সংঘটিত হ'বলৈ পালে, ইয়াৰ যিখিনি দোষী, এই দোষীসকলে যাতে অতি সোনকালে তেখেতসকলক কৰায়ত্ব কৰে আৰু কৰায়ত্ব কৰি পেলাই তাৰ যাতে উচিত তদন্ত কৰি পেলাই ন্যায় দিয়ে এই দুটা দুখীয়া পৰিয়ালক। পৰিয়াল দুটা হৈছে এটা বিভীষণ বৰদলৈ আৰু এজন হৈছে আপোনাৰ নীল বৰদলৈ। এতিয়া কথা হ'ল, এই দুইটা পৰিয়ালে অতি দৰিদ্ৰ ঘৰৰ পৰিয়াল আৰু বিশেষকৈ তেনেকে তেওঁলোকে মাছ মাৰি পেলাই তেনেকে খাই আছিলে আৰু সেই মাছ মাৰি পেলাই চলি থকা যি দুটা পৰিয়াল, সেই পৰিয়াল আজি যি গৰাকী, সেই গৰাকী আজি শেষ হৈছে। গতিকে তেখেতসকলৰ যিটো ইনকাম চ'ৰ্চ আছিলে এটা, সেই ইনকাম চ'ৰ্চটো বৰ্তমান শেষ হৈ গৈছে। গতিকে সেইবাবে আমি সদৌতীয়া ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিললৈ যে তেখেতসকলে যাতে এই দুটা পৰিয়ালক যি যি পাৰে তেখেতসকলে যাতে কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা তেখেতসকলক সহায় সহযোগ কৰে। লগতে আমাৰ যি প্ৰশাসন, সেই প্ৰশাসনকো আমি পুনৰবাৰ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ তেখেতসকলে যাতে তেখেতসকলৰ যিটো তদন্ত তীব্ৰতকৈ তীব্ৰতৰ কৰি পেলাই এই দোষীক যাতে উচিত শাস্তি প্ৰদান কৰে। এইফালে চৰাই ডাক দিছে, এতিয়া গৈছে। তাৰপিছতে মই উঠিছোঁ, উঠি পেলাই পেচাব কৰি পেলাই মই আকৌ বাগৰিলোঁগৈ। বাগৰাৰ পাছতে মই নাই, মোৰ মনটো শান্তি লগা নাই, মই নাই, মই এইফালে মদৰ চৰুটোকে জুই দিওঁ বুলি মই উঠি আহিলোঁ। উঠি অহাৰ পাছত আৰু মদ চৰুটো লেও দি পেলাই মই উঠিছোঁ, উঠি পেলাই জুই দিছোঁ। তেতিয়া ল'ৰা এজনে আহি পেলাই কৈছে বোলে, "অ' পেহী, অ' পেহী, আৰু তহঁতৰ পেহা ক'লৈ গৈছে?" মই বোলো, "চেপা চাবলৈ গৈছে আৰু।" তাৰপৰা চেপা চাবলৈ গৈছে বুলি কোৱাৰ পাছতে সি কৈছে বোলে, "ক'ত চেপা চাবলৈ গৈছে? মানুহটো কাটি পেলাই পেলাই থৈছে আৰু মানে জীৱটো নাই।" তেতিয়া তাৰ আমাৰ ল'ৰাটোক মাতিছোঁ, "অ' বোপাই, আহো, আহো, বাপেক বোলে কাটি পেলাই পেলাই থৈছে আৰু তাত মানে জীৱ নাই, আহ, কি কওঁ কওঁগৈ।" দৌৰ মাৰি গৈছোঁ যে হয়, তাত পৰি আছে। দুফালে দুটা পেলাই পেলাই থৈ দিছে। আৰু আগৰ পৰা আপুনি কিবা কোনোবা পৰা কাজিয়া আছে? নাই, নাই, কাজিয়া পেচাল একো নাই। এই ওচৰৰ মানুহকো সুধিব পাৰোঁ। গাঁৱৰ দিগেও কাজিয়া নাই, এইপিনেও কাজিয়া নাই। খালি এতিয়া দৌৰা দৌৰি কৰি আছে। বাপেকে ভাবিছিলে ল'ৰাটো দৌৰা দৌৰি কৰি আছে, কিবা এটা পাব নেকি বুলি পেলাই বাপেকৰ মনত বহুত আশা কৰি পেলাই কষ্ট কৰিব নিদিয়ে তাক। তই খালি দৌৰতে থাক পিতাই বুলি পেলাই দৌৰা দৌৰি কৰি আছিলে। এতিয়া কি কৰিম? ল'ৰাটো এতিয়া বাপেকৰ চিন্তাত থাকিব না সি দৌৰা চিন্তাত থাকিব? এইটো আপোনালোকে জানে কি কৰে, মই একো নাজানো। পাতি কৰি ঘৰখন চলাই আছিলোঁ। এতিয়া সেই চলা মানুহজনে ঘৰৰ পৰা গুচি গ'ল। এতিয়া এই ল'ৰা দুটা কেনেকৈ চলিব, কেনেকৈ খাব? আমাৰ সেইটোহে প্ৰশাসনৰ পৰা ধৰি লওক উপায় এটা লাগে। এই ল'ৰাটোৰ কাৰণে মানে অৱলম্বন কৰি কেনেকৈ খাব, তাক যিকোনো উপায়ে ধৰি লওক কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰি দিলে চৰকাৰৰ পিনৰ পৰা সুবিধা দিলে আমি ভাল পাওঁ। হয়। আগতে কাৰোবাৰ পৰা কাজিয়া কেনেকুৱা একো নাই, একো নাই। হয়। এনেকে ডেইলিকে যায়, ডেইলিকে পাতি কৰি ঘৰলৈ গুচি আহে। কিন্তু কালি যে এইটো ঘটনাটো হ'ব, আমি মইতো নাজানো। ডেইলিকে মানে ৰাতিপুৱা আহি ওলাই যায়? ৰাতিপুৱা? এনেকা দিনত 2টামান বজাত পাতি কৰি থৈ আহি সন্ধিয়া টাইমত 4টা বজাত ঘৰলৈ আহে। তাৰপিছত আকৌ ৰাতি মানে 3টামান বজাত সদায় ডেইলিকে যায় ধৰি লওক। হয়। ডেইলিকে যায়গৈ আৰু ৰাতিপুৱা আহি কৰি ধৰি লওক বিক্ৰী কৰে। বিক্ৰী কৰি ঘৰটো চলায়। ৰাতিপুৱা কিমান বজাত ঘূৰি আহে? ৰাতিপুৱা 5টামান বজাত। ঘূৰি আহে ঘৰলৈ? ঘূৰি আহে। আজি মানে নাই ধৰি লওক। হয়। ক'লৈকে গৈছে? কিবা প্ৰিয় বজাৰ। কালি মানে কংগ্ৰেছ বোলে প্ৰিয় বজাৰ, শীতলমাৰী, মুৰেজাৰ, আৰু এইপিনে এয়া মুৰেজাৰ। মুৰেজাত আছে এইটো চৌধুৰী বজাৰ। চৌধুৰী বজাৰ। হাজিৰা কৰোঁ, এতিয়াতো হাজিৰা নাই। এতিয়া তেখেতে মানে গধূলি চেপা পাতিবলৈ যায়, কুচিয়া চেপা পাতিবলৈ যাওঁতে আৰু ৰাতিপুৱা চাবলৈ যায়, 3টা বজাত চাবলৈ গৈছিলে মিয়া গাঁৱত। চাবলৈ যাওঁতে মিয়া গাঁৱতে মানে মানুহটো কাটি কুটি পেলাই আমাৰ আনি পেলাই এই বৰ্ডাৰ পাৰ কৰি পেলাই থৈ গুচি গৈছে। এইবিলাক, এইটো সত্ৰত আমিতো দেখা নাই। ল'ৰা এজনে চেপা চাব আহিলে ৰাতিপুৱা, চেপা চাবলৈ আহোঁতে দেখি পেলাই সুধিলেগৈ মানুহজনক, বোলে, "পেহী, আজি পেহা ক'ত গৈছে?" বোলে, "চেপা চাবলৈ গৈছে।" "পেহা নাই নহয়, এই ইয়াত পেলাই থৈ দিছে, পেহা নাই আৰু কাটি কুটি পেলাই থৈ দিছে।" তেতিয়া দৌৰি আহিছে তেখেত। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, kardom.